Oce, rhaid i droi hwnna ta. No. Hywifio? Bryn Jones yw'r enw. Ges i'r fraint rili i gweithio ar y cwch salmon sydd yn newydd i'r Cei Llechi'n dre. Y GSB1. Gath y gwch i adeiladu tua 1960s. GSB1 Gwyrfai Seiont Braint 1 de. A rhan fwyaf o'r amser gath ei rhedeg gan Robert Wax, skipar y gwch, efo'i ddeulu. A dwi'n siŵr mae yna few clips ti wedi gweld oedd yn dal dipyn o pysgod salmons yn dre. So dwi'n meddwl gath nhw stopio pysgota tua 90au fuan, 80au hwyr. Wedyn, yn amlwg, nath ni ffeindio hi, nath dad a Robert Wax ffeindio hi fel llawr bed dros yr aber yn 2018. A fan'na dwi'n meddwl mae'n siwr na fi illa di cychwyn. Pan nath ni gychwyn sôn amdano gwch, o'n i'n poeni braidd cos o'n i'n gwybod, waw, dipyn o challenge hwnna. A lot, pan ni'n siarad i Gwyn yn galeri lle, o'n i'n keen i trio deitha fo, dwi'm yn gwybod faint hyn oedd yn gymryd i trwsio'r gwch ma, cos o'n dipyn o cyflwr arni. Fel dwi wedi sôn o blaen, oedd un ochr mwy o lai di troi'n pridd. Pan ni'n llnau allan, o'n i'n dod draws anifeiliad, dwi'n meddwl, oedd hi jyst yn gwair i gyd yn y gwaelod. So, dwi'n teimlo... Ar y prydau, dwi wedi bod yn reit craf ym mhen fe dwi'n wneud efo'r ochr yma, ond dwi'n meddwl efo bach o cymorth gan siarad i Gwyn dipyn sut oedden ni isio trio rhoi rhyw fath o bywyd newydd iddo fo yn yr Cei lle. So, nath ni mynd o fan'na. So, nath ni gychwyn i off. Yr plan gyntaf oedd roedd y sena newydd yn ni, cos oedd hi yn wan uffernol. So, trio gael i shored up really mewn cyflwr a siap cwch call. Wedyn plygu sena derw fewn, so steam ribs. So, joban reit fawr, ond key starter really. So, nath ni gael hynna fewn. Gathon ni chef newydd iddi fyd cyn hynna allan o'r tig. So, unwaith oedd yr sena fewn, oedd a cryfder yn y gwch. O'n i'n gallu symud i gwmpas y gweithio yn lot haws. Ac o'na siap, wrth ni'n gweld o'na rhyw siap wan i'r gwch cynt, oedd hi jyst i clapsio rili. O'n i wedi rhoi stem newydd derw yn y ffrynt hefyd, so oedd hwnna'n dal y ffrynt yn gry. O'n i'n trio cadw bob dim yn original a o'n i'n gallu rili. O'n i'n siŵr sydd reaction oedd y gwch am rili gael, yn amlwg mae wedi bod yn y shed yma ers hanner blwyddyn rili. Dwi wedi bod yma fe fy hun am hanner blwyddyn yn teimlo fel e. Ond yn amlwg jyst wedi bod yn chipio ffwr ar y gwaith rili a di ffitio fe fewn. So pan ddoth y criw yma i symud i, o'n i reit falch i gael i allan ond o'n i'n rili siŵr sut mae pobl reactio i gweld o chwaith, so ti'm yn gwybod tan mae o'na. Mae hwn yn gweithio rili bach fyd, so ti'm rili gallu sefyll nôl a sbio ar fo'n iawn. So ath i ar trailer tu allan i shed a cyfle gyntaf rili gallu sbio ar fo'n oce, iawn. Dwi'n reit hapus efo hwnna, so so wedyn mae di fynd i dre, wedyn dyn ni wedi cael reaction reit dda yn y Cei hwnna, so na dwi'n falch dwi wedi gwneud o wan ar ôl craf ym mhen, siŵr am hanner flwyddyn, ond na dwi'n falch dwi wedi gwneud o.